Salom horas marihita saluhutna di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di partangiangata nalaus epistel di minggu padua hodung Trinitatis di tanggal 14 Juni 2026. Ima hata nitu hata natar surat di buku panurirang Habakuk bidu 2 ayat sada rodi ayat 5 jala topik ni minggu disi di Pitoria laha porsiaun dibenarkan oleh karena iman. Hujahama di hita sonoma di dok hatani tu hata. Di atas panatapaku doau jongjong jala tidak ngau tu partano batuan jala manatap au marnida manang aha sidohonon tu au jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Jadi nina Jehoba mangalusiau surat toma pangukaponi jala uhirhon tuaka batu panuratan asa takas tarjaha nang pamulus. Ai taringot tutiki sogo dope pangukaponi jala hapogan mareahi ujung jaladang margabus. Tung sura pelumeba sai paimaima mai ai sai narodo sugut dang tagamon tertading. Idama natial due bana dakti rohana di bagasan. Alayang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihohokna marha porsiaon. Tongot tahe pangosiose do yang go anggur juga do bawei di bahen dang marparadianan di parua do butuhana songon parbeguan jala songon hamatia do ibana naso olo mahap di papungu-pungu tu ibana saluhut aka bangso jala di paluhut tu ibana sude aka marga. Ima hatani tu hata. Alayang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihohokna marha porsiaun. Orang benar itu akan hidup oleh percayanya. Ima nakiningan na tabigi jalanata jaha di ayat 4 bagian B. Jala hupikir lausimatong hadumuan na tu topik ni minggu tayate dibenarkan oleh karena iman di Pitori ala haporsiau. Ido didok Jehoba tu panurirang Habakuk. Anggo halak partigori mangulu dui binahen ni parsihohokna marha porsiau. Atik pe adong do di ida panurirangi na mangulu ala nitialna. Hidup karena membusungkan dada. Na mangulu ala ni kesombonganna. Mangulu ala ni hajahatonna. Di ida si Habakuk berupane. Lapatan nak dang mamitor diri pasut Tuhani. Nasida sian portibio. Di paluas do dan sida mangulu. Bahkan jangan-jangan atik bohado. Dumingkan penguluan nasida secara jasmani ate. Sianaka partigore. Nah di situasi si sonom mah. Jut mabai partigori gabe bingung. Gabe olo rupane berontak batinna. Bingung ala suar-suar dihilala. Akamang dohot tamu inang anggo rohaten yang madok mulu natatu siate secara logika berpikir hacik manian parniahapan ni akapar jahati susah manian parnguluon na maul manian dapotan perkerijuan holan nagagal manian akka usahana jala hatop niam mate maniani da olo donita rupani mamereng akka pangalahonai sebaliknya molo aka partigori denggat manian usahana berhasil mania sudia kana niulana sinur na pinahan gabe na niula jala unang pola mate daido di rohata itu ngamma junia mate denita do sipata lanita kangna hape naburjudo inate naburjudo mate ngatur di alap Tuhaniate nita marupani di bagasan pamangata itu nata hatat junian
dialapin. Aledak songoni kenyataan na taida na burjuido atau patok dialap Tuhan ni. Jala akan naringgas marminggu, naringgas tu partangyangan ido. Na gudang pergumulan na. Jadi dak kinata akamang dohot tamuinang olu doga betubu di rohani akka partigori percuma duiba burju. Percuma duiba ringgas marminggu, ringgas tu gereja, ringgas tu partangyangan. Soharwado kelubian niba di bait Tuhan ni siak akan najahatan. Dahulu du tubuh di rohat tamadok songoni jangan-jangan dapat puas rupane sian pamangat tau. Hamuaka amanami dohot inanami ima realitas ni nguluna taida. Jadi adong do hiajina hasada buku na met nasinuraton ni sahalak panurat Ayub Yahya judulna didok disi bila orang baik menderita. Bila orang baik menderita. Jadi diceritakan ibana di buku na metisa ada kisah anak muda di Rusia na gabe akhirna gabe penjahat ulung ibana rupane. HP termasuk na burjudo si duli-dulion. Guarna si tapayep didok disi na burjudo ibana tak pola oleh ibana songonaka duli-duli na asing na mangulahon hajahaton. Walaupun dia sadar bahwa dia orang yang ya tanpa celah. Adong do hahurangan na dohot jolma nasu sempurna do ibana ima jonwaing rupanita doko. Tetapi dia tidak sama dengan laki-laki lain yang melakukan kejahatan-kejahatan besar. Di hamuak kamang dohot tamuinang diceritai di Papua keluargana sangat sederhana. Bapak na parmabuk, omak na sedang mengidap penyakit asma yang akut. Ibana pigabi putus sekolah do, ala dangadong hepeng laho pasikolahon ibana. Jala nama bahen lam jut rohana, nagabi manikot do ibotona, holani do ibotona rupane. Manikot ala naung jumulu dihamili kekasihna. Tragisnya diceritai di dok rupani kekasih ni itoani tang manang dihahua pamareta lapatan dang dihukum hobar tu kejahatan manang pabahenan nai buasa ala anak pejabat ibana disomma ibana lam muruk jala daktar jalo rohana nama sai jadi songon taruh digijak nak keningani. Wah, percuma doa HP burju. Percuma doa HP mangulahon nadinggan inna ibana. Orang yang hidupnya lurus malah menderita. Orang yang benar-benar melakukan kejahatan malah aman-aman saja. Kebal dari hukum. Halak na jelas-jelas mangulahon na jahat malah enak-enak saja. Ima didok ibana. Di bagasan rohana sesongon na berontak ma ibana akhirnya madili ma ibana rupane hinor honni naing mangalu-alu ibana tuise alu-alu hononna naing pabuaonna tuise pabuaonna akhirnya dibuat ibana masa ada putusan dingoluna ditanggali ibana masya dirina akan adinggani marjahat ma ibana sian gang tu gang sian kota tu kota Julai ibana marupani bahkan dia lebih kejam dari penjahat-penjahat natina dani colma di kota ini. Berontak ibana rupani ayang gotong do songonok kapitu migo maau marjahat inna rohani ibana. Jadi molohiata jaha buku na meti di buku kumpulan renungan do sebenarnya. Tetapi seperti itulah diceritakan. Hatik peceritai nanaing patorakon pesalme 70 toluido. 70 tolu ayat sada sahatu ayat 10 tolui. Jadi boy di tajaha anon pesalme 70 tolui. Didok disi dihilala par pesalme ni ya gabe cemburu ibana mamereng akapar jahati ala saihirana dumingkat di bereng ibana ngulu ni akana jahati sian ngulu ni
partigor. Jala diberek parpesalmeni sehirana di pasobutuhani rupani songoni burman do teide yate di pesalmen 77. Holani tutu parpesalmenon takso ibana di ungu-tungu tak pola songo sita fayevi ibana kebe marjahat ibana dak pola songoni. Dak pola ditinggal hon ibana hapor siauna. Dan gabi ditinggal hon ibana dalan na dinggani, dalan na tigori, nani dalanan na salilingon. Alai secara batin, pikiran, logika, kayaknya nggak masuk akal ini. Sehira songoni marupani pikiran. Pada akhirnya sahat do ibana tu sada kesimpulan madok parsatokina do HP ngulu ni aka siula hajahatoni. Imam molo parpesalmeni alangi go si tafayep nakiningan dang boy ibana mamereng ngulu si songoni. Anggo parpesalmenon dibereng ibana do parsatokina do HP ngulu ni aka parjahati. Idau doi say songon na mardohar aka parjahati sasitong na dusdu na sida songon mimpi ketika terjaga. Mimpi betapapun indahnya kalau kita sudah terjaga dari tidur tetap akan sia-sia teh. Nipi do HP nama saya. Sayangnya ya masih banyak orang yang lebih senang tinggal dalam mimpi walau itu semu. Ima jona taida rupane. Jadi kisah ni Sita Payep na talok nakiningani tu kisah na sinuraton na di pesalmen 77 bedana parpesalmeni dakso ibana di ungu-tungu. Gabedang ditinggal dan gabe ditinggalon ibana haporsian. Sita Payep ditinggalon ibana do haporsian. Hama kadongan sasitong na pergumulan ni Sita Payevi, pergumulan ni parpesalmeni, ya pergumulan sendiri do sasitong na. Hita piolo do di posisi si songoni. Jala lao songoni do na taidan waing di bagasa turpukon. Jadi daktar jalo rohani panurirang Habakuk carani debata memperlakukan akapar jahati. Jadi molo tajahan non sian bidusada memang songon namaralo do tu pikiran rupani namasa disi. Baka saat do ibana tu sada kesimpulan pabuan dari pasobu debatado akapar jahati di hajahatonna. Taida ma di bidusada ayat 21 ayat 4 baru non di ayat 10 tuli rupani didok songon. Sadia lilingona li Jehovah jauh-jauh au matua so ditangi hoko. Sai hualu-alu hotuho haduboon matua so manupak ko. Wasatung patarida honom mutu au hageduhon. Jala marsobu-sobu ho paida-ida hangaluton. Pangarupaon dohot hadubo o dijoloku. Masa persalisian jala tubuh perbadaan. Ala nilumlam do ala ni lumlam do patik jala dangdung ruar uhum nasitong. Ai di rohani halak parjahati do halak par dirohai maksudnya dirohai halak parjahati do halak partigor. Dibaheni pioldo uhumi ruar. Ima didok di bidusada ayat 21 ayat opati. Molo di ayat 10 tulu di bidusada ido petong wasa matung paidomu pamupusi. Tung sipo molo dibudut halak parjahat na tumigor sian ibana. Soni warupani didok nuaing di joluni turpuk tai. Alai nak pesongoni dak saha panurirangi tu nama nalahod debata. Di payhuti-hut ibana do songo dia debata mengatasi sudi akan nama saya. Bahkan nama cai denggat taida sian sikap ne panuri rangon ima jalahu pikir omana gabe turuat dihita di paima ibana debata bertindak di sudi aka nama saya. Di paima ibana debata bertindak. Di paima ibana petunjuk siat debata. Dia ma naik kosiula hononna. Hatik pesipata agak lumeba tong masabar ibana paimahon. Da juk do sebalikna akamang dohot tamuinang
daksa berhita rupane gabe tabai pikirata, gabe tabain guguta, gabe bertindak sendiri hita, daksa berhita pai mahon petunjuk siat Tuhani. Jadi olodo gabe songon sita fayep nak kiningane. Berbeda doh sikap ni perpesal meni. Panurirang habaku disodi pai maibana do. Ido na nidokna di ayat sadai di atas panatapaku do au jongjong jala tidang au tu partano batuan jala natap au marnida manang aha sidohonon na tu au jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku ima didok ibana. Na pasti akamang dohot tamuinang dakya terlambat Tuhani mangurupi aka partigore. Atik pe sesongon na lebat do tahilala. Jaladak ya salah Tuhani bertindak. Di boto debatado ahana patut bahenonna tuaka parjahati, tuaka jolmanate ali, nasai membusungkan adoranai, jala di boto debatado aha na patut bahenonna tu partigore. Jala molo di pasobu Tuhani pe akapar jahati di hajahatonna atik tung na manguji hasatiaw ni akapartigori do yate. Laho papitahon haporseon na songon nanidok ni si Petrusi di sada Petrus sada ayat ono maya pitui laho papitahon haporseon ni akapartigori ibarat mas rupane tohodo ibana mas murni manang mas Jono do manang mas Agung Yesui imitasi. Jadi songoni do rupane debata manopa membentuk aka partigore. Jadi namangulu do partigore hinorhon ni parsihohokna marhaporsiao. Jadi orang benar itu hidup karena dia tetap di dalam imannya. Hamuah kadongan mangulu mahita binahen ni parsihohokta marhaporsiaon. Atik pe adok taida na mangulu alane hajahatonna. Unak pola gabe mago haporsiaota. Molo sipata taida suhari sian natapikiri. Unak pola gabe marungut-ungut tita. Molo sipata dak pitor dipicak Tuhani akapar jahati songon nadi rohatai. Tapai mama sabar hita rupane. Tapai daida jala tapangido petunjuk siat Tuhani. Totu diboto Tuhani do ahana patut bahenon na tuaka parjahati jala ahana patut bahenon na tuaka partigore. Dak pola tak ajari Tuhani patupa si patupa onna tuhita nang tuaka pergiduki. Hot mahita di hapor siautai unang munggil-unggil. Amen. Martangiang mahita. Moleate di ho Tuhan di hatam na kubigi hami. Paurat tomai asa di parbihok katami parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.